Šaj da lafi, Mitrodeve, chvala. A šaj keras e zbierka. Modľiň tut, vaker le Devlea. Aleluja. Akana thovla o Del peskero vast pre tute. Me paťav. Me akana vakerav ke ola thana so thoďan. So thoďan peskere vasta pre ola dukha ade veci. Akana o lav le Devleskero so amen mocno zuralo sasťarel a uzdravinel ola dukha, ola bolesti. Mene Ježiša Krista. Mene Ježiša Krista. Mene Ježiša Krista. Ano nav le Kristoskero akana sasti. Ano nav le Kristoskero dojekh bolest. Leskero lav hi zuralo. Leskero lav hi mocno. Leskero lav sasťarel. Le Ježišoskere rani sasťarel. Le Ježišoskere rani sasťarel. O, aleluja, mene Ježiša Krista. Akana rakovina šaj preč. Bolest srca šaj preč. O, bolest ruki, bolest srca, bolest uši. O, mene Ježiša Krista. Tu sasťares, Pane. ačhaďono maškar amende. Tu sal o Del, so sastares, tu sal o Del, o Kristo. Tu avľan tu sasťarďan miro lilo. Tu avľan tu sasťarďan miro lilo. Amen, aleluja. Amen, aleluja, amen. Dži paľikaras tumenge savrengero, avľan ada džive, paľikarav tumenge o nav le Kristoskero, končinasa ada džive, džan savore požehnime o nav le Kristoskero. Kavas mek te phenav jekh oznamos, sako pijatok hela amen skupinka, ima hela pravidelne každý pijatok. Takže ko kamel, mek na džanav presne savo časos, mek na phenďa mange o Gaťo, kana mange dal presne časos, ale pijatok 100% hela. Ča na džanav presne časos, ale pravdepodobne hela od 6 do 8, 2 hodinky. Avľan khangeri hela. Takže sako pijatok ko kamel šaj avel ke skupinka. Amen, savore požehnime. Amen.